amiguitos, en este video vamos a hacer un slime muy fácil de hacer y solo con tres ingredientes. Bueno, los ingredientes que vamos a necesitar va a ser un platito del que tenga. Yo en este caso tengo un palito para mover. Yo he hecho más slime y por eso está sucio. Colorante, puede ser del que tengan. Pegamento escolar, del que tengan en su casa. Yo tengo y el activador va a ser de aquí tienen la marca, lo pueden conseguir en las tiendas, es de lavanda. Bueno, vamos a empezar con el tutorial. Vamos a empezar a agregar el pegamento. Si quieren bastante, pues tienen que agregarle muchísimo. Y si quieren un slime, dependiendo. Si lo quieres chiquito, grande, mediano, no sé. Y puede ser del que quieras tú. Bueno, ahora echarle el colorante. Si lo quieres bajo, echarle muy poquito. Y si lo quieres más subidito, echarle bastante. Bueno, movemos hasta que vaya quedando azul. Porque yo lo quiero subido. Ahora echamos el activador. Ven, aquí es como agüita y ahí ya se va a ir haciendo tu slime. Se tiene que despegar todo del plato. Si no se despega todo, se te va a pegar muy feo. Listo, ya ha quedado este slime. Espero que se suscriban, denle like y va a ser mi canal porque ahorita dice Montserrat, pero ya lo van a cambiar mi madrina. Bueno, quiero que muchas manitas arriba y corran, vayan corriendo como corre camino a darle like. Bueno, si les gustó, denle like y si no les gustó, no. Pero procuren like. Muchos likes. Slime azul, miren. Listo, adiós.